letivu agora hahú ona simu estudante foun iha tinan letivu 2023. Kritéria matrikulasaun ba simu estudante foun mak hanesan tuirmai ne'e. Ba kandidatu sira ne'ebé akaba ona estudu EBC iha tinan 2022, totál valór belen real ezame nasionál mínimu 32, valór ba dixiplina matemátika no siénsias fízikas naturais mínimu 7. Entrega fotokópia BREN ka lista koletivu ezame nasionál husi eskola ida-idak, tahan ida, fotokópia kaderneta tahan ida emisi iha ba, entrega fotokópia atestadu médiku tahan ida, hatudu orijinál, no kartaun vaksin kartaun. Foto kolorida ho medida 3 vezes 4 tahan rua, medida alturas ba mane nian 150 sentímetru, medida alturas ba feto nian 140 sentímetru. Ba dokumentu sira hotu sei tau iha mapa. Kandidatu sira tenke mai ho inan-aman ka enkarregadu atu preenxe deklarasaun molok aban ba meza matrikulasaun. Hatais uniformidade tuir eskola anteriór, preenxe formuláriu iha komisaun organizadora, molok selu osan matrikulasaun ho montante 5 dólar, tenke preenxe uluk lai formuláriu ba aseitasaun. Teste kontinuasaun mak hanesan tuirmai ne'e: teste orál sei halo tiha husi momentu inserisaun nian, teste eskrita sei halo iha 15 de dezembru tinan 2022, matéria ne'ebé teste mak hanesan língua portugés, língua inglés, língua Tetum, matemátika, siénsias naturais no koñesimentu jerál. Anunsia rezultadu iha loron 15 de dezembru tinan 2022, data 19 de dezembru, enkontru ho inan-aman ou enkarregadu. Iha parte dadeer tuku 9 to'o tuku 11 ba Departamentu Eletrónika no Informátika, iha parte lokraik tuku 2 to'o tuku 5 ba Departamentu Konstrusaun Sivíl no Indústria. Data 20 de dezembru de 2022, enkontru ho inan-aman ou enkarregadu, iha parte dadeer tuku 9 to'o tuku 11 ba Departamentu Mekanika Produsaun no Mekanika Umum. Data matrikulasaun sei realiza iha loron 12 to'o 14 de dezembru tinan 2022, oras iha parte dadeer tuku 8 ba tuku 2, iha parte lokraik tuku 2 to'o tuku 5. Dokumentu osan matrikulasaun sei la fó fila. Ba kandidatu sira obrigatóriu tuir teste. Ba kandidatu sira husi munisípiu seluk obrigatóriu aprezenta karta deklarasaun.